Assalamu alaikum. Aijja 13 tarík Ogost 2025, bucbaror hóborot ónora beggúlunore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Bangladecór Rohingya kemfor mazé tarawang báfe sim kard bebár goittó dibo hoi Bangladecór sorkare elan goijjé dé zana giyé. Arkanor mazé hána faní loi manúiczon bicí hoctho fadde yián WFP ttu riport uggúa bair goijjé dé zana giyé. Arkanor Thongur mazé Mog bagiye dóri raikkíl dé héntu abaró hodún manúic eri diyé dé zana giyé. Bangladecór zailla fañszonoré Mog bagiye dóijje dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyoré hóbor bore céar goríbolla beggúlunore aros gorá zar. Ebar hóboror kulasá. Bormar militari sorkare Rohingya musulman ókkolore zulum goríyoré mari dóri Bangladecót fathái diyé dé hítararé Bangladecór mazé aijja 9 bosór foijjonto asró loi asé dé hítararé tarawang báfe Bangladecór sorkare sim bebár goittó dibo hoi esthetment ekkán bair goijjé dé zana giyé. Arkanor mazé Mog bagi militari loráiyonor fore ehón manúic ókkol asé dé hítara hána faní loi becá-becí hoctho far hoi, héndilla niutricon loi becá-becí dukkót foijjé hoi WFP ttu riport uggúa bair goijjé dé zana giyé. Thongur mazé Mog bagi militari lorái óiye dé yá, militarir manúic ókkol Negra Zong héndilla ítarar femili ókkolore Mog bagi dóri laikkíl dé héntu Thongur mazé abaró 144 zonoré eri diyé dé zana giyé. Giyé dé hailla Mog bagiye Bangladecór zailla fañszonoré dóijje dé zana giyé, zará Bormar fanír bordaror bútore zaiyóre sur gorí mas saá dé yián zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyoré hóbor bore céar goríbolla beggúlunore aros gorá zar. Assalamu alaikum.